Ari ambuye naira naine naira naine tapu mulire kuno mwana we tapu mulire kuno iweyo tsamira muru mwana we mwana iwe Yafikanso nthawi yathu ya programu yathu ino ya mlaliki ndi ntchito zake imene timayitana anthu ochokera madera osiyanasiyana kuti athu atigawirako zokhudza mpingo wa Khristu mu dera lawo kapena zimene akudziwa zimene mpingo wakumanapo nazo. Mwina nkutheka nanunso mukozokhalanso ndi zoti mudzatogawiraponso anthu ena osadziwa zokhudza mpingo. Tidziwitseni ndithu mulolandidwa kuti nanunso mudzatofika programu imeneyi mukutidziwitsa zokhudza mpingo madera lanu. Mbiri ndi chinthu chofunikira kwambiri chifukwa imathandizira kudziwa kumene tikuchokera, zimene zimathandizira kuti tilowere kuti. Pali mavuto ena amene mpingo unakumana nawo kale, kumene panonso kuzokumana nawo ngati sitiphunzirapo zimene azathu anachita m'mbuyomu. Ndiye cholinga cha programu imeneyi ndi chimene chofuna kuthandizira kuti anthu tidziwe kuti mpingo wa Khristu wachokera kuti, wakumana ndi mavuto anji ndiponso anamukonza motani. Tsono kotero pa programu ya ino mwina mukuzafuna zakhalapo tipezeni manambala iyi 0822766018 tikuitana okhawo amene ali mpingo wa Khristu. Sizotengera kuti muchokera dera liti ayi, koma ngati muli mpingo wa Khristu muli ndi zoti mutha kutigawira tidziwitseni manambala imeneyo. Pa programu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, ndipo tikumbukire programu imene yamatipatsira ndi Lilongwe School Biblical Studies, komanso ndi m'bale wanga pano Naphtale Banda. M'bale wanga tikulandireni makamaka kuti tikhala limodzi pa programu imeneyi. Mbiri. Chinthu chofunikira kuti anthu athe kudziwani kuti kodi m'bale Banda ndi ndani kwenikweni. Mukava kuti Naphtale Banda ineyo pali pano ndikhoza kuti ndine m'busa. Ndipo ndinabadwa mchaka cha 1962 pa 6 August. Ndinabadwira m'mudzi mwa Chambukira tiye wa mboma lomwe lino la Lilongwe. Ndipo bambo ndi mayi anga anachokera kusalima, bambo anachokera m'mudzi mwa Kamona, pamene mayi anga anachokera m'mudzi mwa Chankoma tiye Khombedza nthawi imeneyo pano ndi tiye Mwanza boma lomwe la Salima. Ndipo pali pano ineyo ndikukhala kwa Njewa. Ngakhale kuti ndakulira midzi imeneyi komabe ndakula ndi makolo anga, bambo ndi mayi anga panafika mchaka cha 1972. Ndipo mchaka cha 1972 bambo anandiuza kuti ukadzione ndi azibale ako akusalima. Choncho choka 1972 ndinapita kusalima, ndimakhala m'mudzi mwa Kamona tiye Khombedza nthawi imeneyo mpaka mchaka cha 1976. Ndipo skulu nthawi imene ndinayamba skulu 1972 Panjewa FP School. Nthawi imene inachedwa kuyamba skulu chifukwa kuti nthawi imeneyo ngati mwana dzanja lake la mbali imodzi silifika mbali ya khulu ili. Ndekuti ndekuti sulusuka yamba dakali mwana. So skulu nayamba mochedwa chifukwa mari kupanga chosiru kwana. 72 pamene ndachitika mwayi kupeza kuti dzanja limene lafikira kukamba skulu. Skulu namba Panjewa pompo mchaka chimene cha 1972. Ndipo chaka cha 1986 pamene ndimamaliza skulu yanga ya secondary. Choncho ndili ndi banja lomwe ndinalipeza kuno ku Lilongwe, mudzi mwa Nkwende apo timapita ku Bunda. Ya timafika pena pamene papo ndamali. Chamusi mwakemo pamene ndapeza mkazi nkukwatira pamene popo. Poti ndine pano ndiye kuti ndi banja limene analidalitsa ndi alaliki amalire pali pano pa amene wali kusalima. Ndipo Mulungu anatidalitsa tili ndi ana 5 kapena 5 onsewa ndanyamata okhaokha. Ndi chofunikira kwambiri kuti anthu adzitha pena amakudziwa namangokona mangokoma misonkhano onseomo samadziwa kuti bale achokera kuti kwenikweni totwadi. Mbiri imene ndi yofunikira kwambiri kuti anthu adzitha kuyidziwa. Anthu osakho zofuna khala ndi chidwi kuti inuyo moyo wanu wa Chikhristu unayamba bwanji.
kuti mufike pamene mulipa zinachokera kuti zinayamba bwanji? Zonadi ine kubadwa ndabadwira m'banja la Chikhristu. Amayi ndi bambo anali achidachi. CCAP pali pano koma akati dachi kalero. Ndipo sinimapanga nawo za chalichi zamapanga ndi makolowo. Koma panafika nthawi imene ndabwera kuchoka kusalima takumana nanditumizako pamene ndinayamba Sunday school. Okay. Ndipo Sunday school mene mapanga mpingo wa Kristu sole wa CCAP. Pana ndinakhazikika kuti tubwino bwino ndinapanga Sunday ndinapanga sompa kanofika ma classes kuli makalasi ausonyezo chanchani pano pafika kalasi ya ubatizo. Usonyezo kuti basi ndinafika kuti ndipite ko radio tsopano kokabatizidwa. Mene ali chaka cha 1978 kuti ndipite kokabatizidwa mchaichi ya CCAP. Koma nthawi imene kuti makolo anga atasiya mpingo wa CCAP. Okay. Atamba mpingo wa Kristu. Wose atabatizidwanso mu mpingo wa Kristu. Pamene ine ndimapita kukabatizidwa ku mpingo wa CCAP. Okay. Ndi makolo anga anali okhudzidwa kwambiri panalanditana nkutufunsa kuti kodi akulu tafa kuti mwachita klasi ya ubatizo. Mwakhulupirira kuti mubatizidwa kumeneko tati ndi pamene anayamba kundilalikira nkhani ya mpingo wa Kristu. Ndikundiunikira ziwiri zitatu ndipo atandiunikirapo ndichidwi kwambiri. Munthu unoyenda kula ndithu nkhani ya Chikhristu ndimayifuna kwambiri. Nthawi imene kundichita maphunziro ampingo wa Seventh Day. Apa correspondence. Mapito CCAP koma manga maphunziro wa Seventh Day ena koma kola ubwera za mpingo wa Kristu. Mpingo itatu. Ifa kuti ku CCAP kunalibe maphunziro amene ndimaona kuti apangola mitsa. Kunali basi kuimba kwaya kapena kuchita zopereka nkhani zina zimene zimakula kwambiri. Koma kuti tilo kwambiri mu Bible. Zinkaona zimapepukira. And Seventh Day amene ndimaona kuti amazamitsa ndithu. Amabweretsa timiyambirawo ntazina kunabwera soka kakatuni amarika ching'amba. Kapena kamafotokoza bwino kwambiri za mawu a Mulungu za Bible. Amapereka suma chapter. Pamene kuku kunali basi kuimba kusangalala basi ndi kunena mawu a chikhulupiriro. Ndaona kuti wiki iliyonse ndimachita za chikhulupiriro. So atandiuza bambo ndimayi kuti ayi kuli mpingo wa Kristu kunduza ubwino wake ndi zona zake zimbuchokera mu Bible ndidachita chidwi. Mpaka kufika 1979 pamene ndaona kuti ndikaoneka ku mpingo wa Kristu. Mpingo wa Kristu ndinakaona ndikakumbuka bwino patapa 13 July 1979 nali Sunday. Tapita kwa pamene anasanjira ma program amene ndimene akulalikiramo. Zidati kondweretsa kwambiri. Oti pana nafika poiwala za CCAP zoti munthu ene ndupita kubatizo kuiwala komanso zoti kuti munthu ene ndimapanga maphunziro a Seventh Day zinaziwala. I think maphunziro ali pafupi. Ngasi za Seventh Day zinali zimafuna ukhalira stamp ukalembalemba upezebe kuti ndezi ndimaona kuti zodula kwambiri. Koma izi zina zoti ndimaphunzira pompo ndiponso kungopita basukana kuphunzitsa zatha. Komanso atsogolera kanalo masuka. Oti munthu matiro fikira Abusa kumacheza naye ngati kucheza ndi mzako odi alibe udindo pamene kuna kuja kuti ukampeza munthu wakolala ndi uli wewe ulika udindo kena kuomveka bwino komanso machuzi uchoka kwa step ukampeza. So ndikukumi kuna ndikondweretsa choncho zinandipakitsa kuti ndiganizo kuti kumeneko basi ndikafikire pana pa ubatizo. Choncho patafika pa 20 ndinapitanso ukapemphera nawo ndikufunsa kuti ubatizo kuti munthu abatizidwe zimayenda motani. Anandiuza amene zimakhalira kuti ubatizo kuti mbino pali zinthu zingapo zimene mwene odziwa kuti mubatizidwe sizoti bwanji yayi. Anandilemenikitsa machitidwe 2 ndime yake ya 37 kufika ndime yake ya 42 pamene adandiuza ndondomeko imene munthu amayenera kukhalira kuti munthu akalapa ayenera kubatizidwa akabatizidwa tsiku lomwelo osati mawa ayayi tsiku lomwelo. Mwana ambofananizana tsopano kuja kuti uli class ukwati ukangokhulupirira kubatizidwa tsiku lomwelo. I think zitiko bwino ndikukufa kuphunzitsa munthu amaphunzitsa ali mkati mwake momwe samphunzitsa kunja kwa class. 1 2 ndimachoka kubanja la chijewa both parents anali ajewa. Ndimaona kuti ajewa akafuna kuti mwana adziwe malamulo a dziko kapena kuti mwambo amapita kukamulowetsa kaya osati kuti amphunzitse kunja kwa chalichi kwa chipembedzo.
chipembe Yeah. so naona ukuwa kukhoza munthu apireka aloweka mu mpingomo kenaka ayambe kumphunzitsa ati china sino chidati kupatsa nkhawa kwambiri chidati kuti uku kunkata ndife ndili kukalasi nkadafa sadafike koma ndapemphera zaka zambiri ndimo kufuna koma malamulo akumanga so zinthu zimene zinandimanga kwambiri ndiponso zimene zinandipangitsa kuti ineyo ndithamangire ku Church of Christ choncho mu chaka cha 1979 omweyo pa 27 July ndabatizidwa mu mpingo wa Khristu ku area 47 kumene kumachedwa so kuti kwa chigoneka Church of Christ mpingo umene timapemphera pa mtengo wa msikiti mtengo umene ndimakondwera kuti udakalipo kobwera chitukuko pa mtengo udakalipo anausiya Mbiri imene chali choti timene timapemphera zinali ndithu moteromo mtengo umene ndimakumbukira kuti ndi mtengo wa msikiti chomwe ndipo kuchokera time imeneyo ndaona kuti ndapemphera mu mpingo wa Khristu panofika lero kuchokera 1979 chomwe ndinapezako kumene ku mpingo wa Khristu choka ku CCP ndimachoka kuti tikati tikupemphera kumakhala chigulu chambiri zedi ku Church of Christ limakhala anthu pang'ono koma penali pa mtima kuti ndathu ochema omwe pamene ndiphunzire nsanga choncho mu nthawi imeneyo kuti ndikupanga maphunziro ndi ampingo ndinakali pachina ndimapanga mpingo wa Seventh Day a Seventh Day anakhala kundilemberabe kuti mina ndibwere komanso CCP so amafuna so tipitaniso ndibwerereso pamene ineyo ndatanikale uku ndabatizidwa ndipo ndilali kukondwera kwambiri kuti ndinabatizidwa mu mpingo wa Khristu ku 47 mutsinje wa Lingadzi ndipo amene alatibatiza ineyo ndabusanga achanunkha walipo kayamene anamwali anatisiya tituzaka zingapo zapitazo amene amwalira kwa mtsiriza koma kwawo kunali kumlanji ndithudi taona ndithu tumojuka nawo kata now mene ma president mwaonjezereka mu mpingo mobalizika munayoti mwabvapo za CCP mwabvapo za Seventh Day tsopano mwala mu mpingo wa Khristu mpingo wa Khristu munapeza upembedza morani nthawi imeneyo munapeza zinthu zili morani mpingo wa Khristu kama nima uyamba ine mabatizidwa eneyo zambiri sizimasiyana kweni uwu koma zimasiyana chabe maphunzitsidwe ya mawu kumasula Bible. Church of Christ imagona kwambiri kumasula Bible pamene uku panga zachikhalire kuti anthu achinyamara zikhala motani ana zikhala motani nanga abusa tidzale mikiza bwanji pamene Church of Christ kunali zoti timasantha ndi Bible choncho zinthu zina zimene nazipeza kumene koko zinali zoti mbusa makana alipo mmodzi so opeza mpingo wonse chabusa na mmodzi basi ndipo nthawi imeneyo ife abusa athu analaja nunkha basi kunalibe zoti so abusa ena so mmodzi yemweyo basi komanso zina zimene nazipeza kumene koko zoti alalika nalowerengeka kwambiri mu mpingo wa Khristu oti ineyo ndinakula mu mpingo wa Khristu nsadadziwa kuti alalika itunda ndani I think ndimavapo I think mbiri yokudza mpingo wa Khristu amaforokoza kati kuti zimene munthu ufuna kutsimikiza zimene unena amaforokozadi kunena kuti mlaliki mwina amatokhala wadera district yose mlaliki mmodzi nekuti ndikukampeze kuti ukamudziwe panali zovuta ine chilungamo ndinachokamo tikuti uchoka muno mulilongo pita boma lina isadadziwa kuti alikanga mwina mmangomva dzina amene ndimadziwa mu mpingo wa Khristu uchoka osati pagome pathupa koma kugome lina analaji msewu anali amachokera kukawale Church of Christ na mavoti kukulali komanso kulena achi akhungu nda makwakwa dzina lawo kufozi mangomva chabe koma akachise ndinakumana chifukwa analanza athu akwaya temene mpingo uimba kwaya kuimba kwaya ineyo nditafika mu mpingo wa Khristu ndinaimba kwaya nzomwe ndiforokoze muno bwemene tinaimba bwanji nanga zinakhala bwanji kuti dzana ndachisewu in fact ameneyo ndamene ndimadziwa nthawi imeneyo ndichoyamba mapeza mpingo muli abusa amodzi matopeza mpingo mali abusa amodzi basi komanso oimba kwaya ndipo
ife nali ndi kwaya yoimba bwino kwambiri inali yachiwiri mu Lilongwe muno ku 47 kwa chigonekako ndipo iyo yamba imene mayiwo pa ife yakukawalewa ife yakukawalewa amaveka pa MBC amaveka pa Channel Africa yambira 7 o'clock ukafiti amaveka Mpingo wa Kristo mpaka pa radio umeona zathu akwakulatwa ife sio kompreso yathu osagona rulo timaira ni longa wale bwana dzaimbe limodzi timapita kumene kunchifuna kuti nawadza wakombira chimse ndio mapeza mu Abusa amodzi makwaya inde and kwaya kwathu ya imene maimba ife ndimakondwera kuti ena adatisiya koma ena mpaka pano adakapempheredza be Mpingo wa Kristo ngati tinali ndi abale athu akadzakalowa pano pa amene wali kugowa kunchewo akupempheredza be amenewo akumbweza banda panondo Abusa pa Force amene ndaipana kwaya ajamu amene wanatisiya amene ndaipana kwaya kwambiri komanso mwina Goliath mwina ngati mukadza ku 23 Abusa amene achita kwa plana kwaya kwambiri mu Mpingo wa Kristo komanso bambo anga ine Amena utaniza rumwele mu ndamena menya base mu kwaya yathu amene ndiri mwana wanga tiye club nali wati nala ochichepere nali nendeka ndituli ndipo bambo wanga namwalira ali mbusa kwa chisapo Church of Christ mwina mbiri samadziwa koma nthawi imene kuti kuimba ndi kusaimba kusanabwere tonse tikuimba pa mgonero choncho ndimene ndinakhala nawo moteromo ndipo zinaso zimene nazipeza mpingo umenewo sizokhazo zakwayazo iyayi komanso zina zimene ndinapezapo ndi za wina amati akalalika bwino lero mulalika ndino abanda ndenda lalika pamawu amene amafuna kuti Yesu alakakonda kuti zilalikidwe basa mangoyimira nyimbo kwathu sipa dziko ine ndikulalikira basi yangu imwe kwathu sipa dziko basi ndori iwe olalikira maina kuima kai kumpatsa mparo jemba pana nyimbo ja malizize kudirize kuita zimene zoso komanso mwina kama ngilabwino kuti anthu ifeyo ndife mchere wa dziko lapasi haleluya amen zimene zimachitika mu Mpingo wa Kristo zimazipeza zimene zikuchitika titu komanso nthawi nazipeza zina zauti chopereka chopereka chimakhadi mbali ziwiri choyamba mukachita chopereka mbere imene chimapita amandi ya pagomepo iyo chopereka ya nomo imene ipo mpaka lero ina inaloti mukapereka ikhale yothandizira mwina mukagwedwa chimaliro imene ina mbale imene ima ndikubutsa ndavapo ina maforo zoti ati yothandizira imene amali amati ngati kwanu simumwalira musapereke ndakabala imene sabwalira chopereka yano mosapereka kumene yokhayi upereke zimene zimachitika kuti yoyamba ija osapereka kuti ine paja ndidzafa yachiwiri zimachitika zimene zonozenezene komanso kuimba pamgonero komanso pachopereka zimene zonazipeza mu mpingo ndipo zimene ngati palikhali imene akhala nthawi itali kwambiri mu mpingo limenelo nalipeza ndipo mwinaso magomero kalipo bena kupangabe sadakachitabe mpaka pano komanso napeza kutenga mgonero wa Ambuye kupita nawo ngati tiyerekeze 3 miles from kuchokera pamene mukupempha wina sadabwere mwina wadwala basi ndori mmatenga mgonero uja kupita nawo ukamudyetsa kumene kuja ukamasa akati patsenso chani chopereka ndezinaoneka osati kapena kuti mangofuna chopereka so zimene zakhala zikuchitika titu mu mpingo zimene ndazipeza komanso timagwitsa chikho chimodzi ungolika kapu imodzi ija kuja apempherere yenda izikatha akatenge dzina ulendo uwe parafika papapero zimene ndazipeza mu Mpingo wa Kristo koma chikhristu changa ndikachita chikhristu changa mu Mpingo wa Kristo sina tivute kwenikweni chifukwa kuti ndinadzapeza sokuli maphunziro amati World Bible School correspondence zimene zinathandizira kuti ineyo ndifike kuti
kuthamanga kwambiri ndi uthenga kuti usandivute mwana kuti pagome pathu suti timachitopita 3 weeks asati patsa ntchito amatipatsa ntchito pafupi kena ochepere amatipatsa ntchito pafupi kuchechi kwa zaliki zero foti mukati muone munambira musanakhale mu mpingo mnosesepi munali ndi chiti kuphunzira makilasi ambiri maphunzira 7th day nemoloko kwapeza so all the bible skumuna moyo wanga ujasinto mene ndidziweza mbiri tsopano ngezi mena ndibisire awa awandu zimene zidakhalira ndithu ndipo kufika mchaka cha 1982 ndikupempherabe pamene pa 47 pachigoneka pamene so anandisankha kupita ku secondary school ndi anandisankha kupita ku secondary school pamene kupembedza kwangu unaso kuonekera pang'ono chifukwa nditafika pa skulupo kuti tidziwe kumene kunali mpingo kunatengera nthawi mudzi wa form 1 zimene zimachitika ku form 1 nthawi imeneyo kunaonekana kuti ukende kuti mabosi ako akushashisha ndi zinatengera nthawi kuti tikhale mabosi kena papeti dzatani choncho kupembedza kunasakuonekera chifukwa timakapembedza pokhapokha tikapita kuholide ndikuti mabweraso kumwe kuchigoneka kucha mchaka cha 1984 pamene timafa za mpingo kuti kuli mpingo kugome lina amatcha kuti kwa Bauleni kwa Bauleni anthu ambiri ndi school yani mapuzira kuti ku Mitundu Secondary School kwa Bauleni ndiye kuti kwa Bauleni iko kuti tikudziwe tinali m'bale wathu mwana wa mtengezo amene analaliki yakuti mauli nkundeko ndamene anatuza kuti tieni luku pamene takafika kumene kujako titakapeza kuti kudziko kuti makhulupiriro tikapeza mpingo chomangidwa bwino kulonga mpingo pamene adapo kutolowetsa mtiru zikukhala bwanji timapempherera munthu kwa Abusa Abusa vile moja Abusa nala ngozo malemu monga mero so mpingo makhala mpingo musamotse ndio kuna ngozo titafusa dada tima chotsaka zati izi kusabitsa kunoka chichaichi then tikamaliza tibwezereza monte timapemphera mtiru muyangozo oti munthu amene anagwira chito yayikulu kuti mpingo kazi khalepo chifukwa anadzipereka kuti katundu wake adzisokonezeka koma anthu azitani ndithu adzipemphera chocho timapemphera mmene momo ndipo chinthu chinaso chimene ndikhozo yamika Abusa amenewo nchakuti madziwa nthawi imeneyo kuti wachedwa lese 12 yakuwa nani mudakapembedza ndi kuti kukichini sangadikire ku school amapeza kuti akudya pumakapeza chakudya chatha ndi atatidziwa vuto limene anakhazikitsa nthawi yona kuti tikangoweruka mochedwa amatiphikiraso akulumba kwawo ndi kuti timadyaso zawo so ndimene tidapangira kuti tsono tipitirize chikhristu kuma senior classes aku secondary school in fact mama amene anthu ambiri pali mama adzori kwa chawala kwa chawala pali anthu amene ali ndi mpingo ndiponso ndikhoza kuti dera lino la Lilongwe amene ali ndi malo akulu a church ndimwera ndi amene wawo amene akhoza kukhala kwa chawala ana mkulu amene anachita zinthu zazikulu kwambiri ndipo tizipempherera banja lake kuti lipitirire kukhala ndi mtendere mwa Ambuye pamene ndimamaliza chaka form 4 chaka cha 1986 ndinakapeza kuti gomera 47 wachigonera samukako sizina ndivura ifo bambo anga amapembedza kuti komweko tatazo yakwe kuti ndachoka ndinapita kwa Mtsiriza wali kwa Mtsiriza mpaka pano ndakali komweko gomeni mene no koma chitu kuti ndachita kuti timanga timachita za chitu kukweta andi gomeni mene lolo ndakapeza kuti kwaya yamba kuvuta kwaya chati maimbecha yamba kuvuta bwaji ara mpingo dakakambirana bankhani ya chati ya za kwaya ndipo timachita zinthu zolakwitsa so chaka cha 1991 napeza ntchito mpress agriculture ndipo inanditumiza kumpoto kumene makapemphera pai kuendeni kumzimba kumene kumzimba mpingo ndinapeza pafupi ndi mudzi mwa Nseteka ndipo chimene ndakapeza kumene chachilendo chinali choti sitimayimba pamgonero sitimayimba so pachopereka chidali chinthu choti
chimandidabwisa chifukwa kumene kuchokera ku Central Region pamene anthu akuimba ukafika ukamezora sitimba pangoni sitimba pachopereka ayi ndipo tinalipo ndekha kunali kovuta kuti ndifusa ndani ndiyambira pati ndiye napizabe kupanga nawo zimene zijazo koma sitima kuti cholero ndikuimba kucha kapena izizi pamene nalivuto langa ndipo ndimakumbuka kuti nditalimbikira kupembedza mudziwe kuti nali kumene kuchifukwa cha ntchito mpingo udandiyeneneza kuti ndipite ku school ku Manzini Swaziland koma chifukwa nali ku ntchito komanso zinalephera sindinapite kumene koko ndipo zidafika luda basi ndingolimbikira ntchito ndipo ntchito nditayilimbikira ndimakumbuka mchaka cha 1996 kampani inandisamusira choko ku Kwendeni kubwera kuchilikhanda kulilongo then kumene ndimakapemphera kwina kwacha kucheno kwamati kwa Bonongwe kuchilikhanda ndikumba kudzala kumbavi kwa Wallace ndipo kumene kuli estate ya Falls Falls yemwe ali mtauniyo anaso ndi estate ina kumene ndeka anayilanda kamuzu ndipo ndi under press agriculture kumene ndimakapemphera kumene tsona nakhala kali mpingo makhadi mlaliki chifukwa ndakapeza kwa alalika Josephat ndapena nalaliki kuti ndalaliki chiro zawo zotani komabe sindali ndi chidwi chifukwa samaoneka pafupi ngasi amaenda kwambiri chiro zawo chifukwa sindimazidziwa ndali bena so chidwi kweni kenaka ndinava za Naphtale Banda kuti zili choncho chabwino kenaka chifukwa cha ntchito so anandisamutsira ku area 49 ndinapogwira ntchito za mu office so then kumene ndimapemphera ku 49 kumene kunala Bonongwe karatsogolera mpingo alalika athu nala achatayika banda amene so tapemphera nawo nthawi yaitali kwambiri sindizo pali pano pali kuti ndipo mchaka cha 2001 ndinatumizaso ku Mchinji kukagwira ntchito ndipo kumene koko ndimapemphera ku Chimwankango amati mudzina amati kwa Kamchere kumene mapemphera imenewo kumene kokoso ndakapeza koso mlaliki mlaliki ameneyo amatithokozani mbewe amakhalira kwa Mkanda so ndapemphera kumene kujako mpaka chaka cha 2003 pamene ndimasambukira kuno ku Mitundu kudza yamba kupemphera pa primary school panthawi imene kuti gome lathu la Mitundu lidakalibe malo awo ndipo alalika athu ndakapeza kusomene kwa azilalika awiri amene anali Alazaro ngulu wadziwa komanso anamanika malonji amene azilalika amene pamene ndaona kuti azilalika alipo awiri komanso akufupikira umapeza chifukwa Alazaro limapemphera nawo mnalo anali kutali makalitsa mwambono koma Mbusa ndapeza ali mmodzi phala yakoma kenaka ndadzapeza kuti aya tisakhena ndi anadzayikapo Davison Mkwamba then kenaka mchaka cha 2012 anandisankha kusoni kuti ndikhale nawo thandizira Abusa moti pali pano uchokera nthawi imeneyo pamene anthu amacha Abusa Banda ndinachokera 2012 chabwino pali zinthu zingapo zimene mwafotokoza I think zofunira litu anthu amvetsetse kusintha kwa zinthu mwambo fotokoza kuti munapeza Abusa amodzi kena kupita pa nthawi yambochuluka ifoti anthu anayo kuti ambophunzira Baibulo tikaona pa buku la machitidwe chapter yake cha 14 pa verse yake ya 24 amatiuza ndithu pa verse yake ya 23 amatiuza ndithu kuti posankha Abusa masankha Abusa unatozana mambiri awiri sakhala mmodzi ayi Bible limatsimikiza ndithu kuti Abusa sakhala mmodzi just unfortunately because olo milungu ina pana Khristu chaka chino 2026 to jambula program iyi uli Abusa amodzi ndithu tapita ko kusanje kapeza Abusa amodzi zimakhala bwanji Bible silimakwitsa choncho koma mwina nthazi na anthu ena kuchita kufacha kusadziwa koma Bible imatoza ndithu kuti Abusa amene na ukhala awiri kumapita mpingo sakhala Abusa amodzi komanso mmene makamba zakuimba muti mnambono kuti amba ku semphana makhaniza makwaya kuti mwachoko school piro kwa zama kwaya kwanga ndiru ara akambirana unizokala I think anayona thambo phuzire fati kana buku la Efeso chapter 5 verse 19 waso buku la chapter 3 verse 16 amatoza ndithu kuti timbirane wina ndi nzanzi zezo so izoti
sivangakhale kwaya fa kwaya mayimba ina nomavetsera ndiri makakati chipembedzo chasiya kuimbira mulungu ndamboimbira tokhatoka ndamboimbira tokhatoka ndi pamene mu bible mfuzoti wina ni zakadzimba kuimbira ndani kuimbira mulungu ndi chwake mina kusintha kumabwere funa tamba upuzira ena sana puzirebe akakamira bezomwezo koma kofunika kupuzira kupitirira kwambiri ati kupuzitsa content igwire chiro imene ili mmanja mwathu komanso mwaona mforo zapo zina zoti mpingo naloti anthu amatha wina kulalikira wina ngoyimirira basi umayango zimene zosokoneza magawo alipo asanu ndithu china yesu imene inochitika just unfortunately again kuti masuku ana anthu amanena kuti ukozomayimba kumapereka ukozomayimba ngumadyangonero mene Bible silimubuziza choncho zinafunika be maphunziro abwino chifukwa vulo limene lilipo kwambiri lalikulu mu mpingo wa Khristu ndi maphunziro kusowa andi maphunziro alakhaula alipo zinthu zambiri zikhoza kuoneka kuti timachita koma mosadziwa komanso mwina muononga ndithudi. Alright, pamene ndikupitira program yathu ndi zinthu zili zimene mukozonena kuti zasintha mu mpingo nanga mwinanso mwina zabweretsa mavuto anji pali kusintha kuma kafuniko city kanditu matazero mabweretsa mavuto ndi zinthu zili zimene mungafotokoza kuti choke amene ndakhalira mu mpingo inofika lero pali kusinthidwa izi koma zabweretsa mwina mavuto ena ngati awo ndi zinthu zambiri zedi zitili zambiri titero osati zedi tichotsepa koma ndi zambiri chifukwa chinthu choyambira kusintha mu mpingo wa Khristu chinali kusiya kwa makwaya kusiya kwa makwaya chimandikondweretsa choti makwaya tinasiya koma sanabweretse mavuto ena aliwonse aliyense anamvetsetsa anaphunzitsidwa pamene kuti makwaya atha ndithu zolakwika ndithu ndipo chinanso chimene chinasinthidwanso ndi kumati wina akulalika wina azimba nyimbo chimene tinaphunzitsidwanso bwino kwambiri linalonse ngalo paloka uyimbani ngati mufuna za amezo dikali pemphero ngati kuli kuimba dikali nthawi yoyimba inuwe nthawi ino ni nthawi yaulaliki basi so zinatha zimene zozo mopanda mavuto ena aliwonse ndiponso china chimene chinasintha ndi chikho ndi zikho poyamba ndapeza mpingo kupanga chikho chimodzi koma tsono kunabwera kunena kuti chikho samanena chonyamuliracho amene zankatimo kuti zankatizo tikapemphera pamodzi gawanani muno bwino chifukwa ngati chili chikho chimodzi ndiye kuti chaku Israeli tichidikirire chidzatipeze kuno zona ndi zimenezo zinasintha koma zinabweretsa vuto zimene zinabweretsa vuto limene dabwera linonena kuti mpingo unagawanira ena anamvetsa ena sanamvetse ndikuti ena anena kuti ife ndife azikho ena ife ndife achikho ndikuti mpingo umene wagawanika ndikuti vuto loyamba limene lidamba kuona kuti mpingo uli ndi vuto naliti limenelo komanso zina zimene zinagawa mpingo ndi ngati mene zilili za kuimba ndi kusayimba pamgonero izi zinabwera motere mchaka cha 2003 ukafika 2005 inali ndi missionary zinali mamucha Cruikshank missionary ameneyo atakosa ti maphunziro mobile Bible school timadera mitundu amtauni kuna mitete kukasiya zinthu zimene anayamba kuphunzitsa za kuimba ndi kusayimba pamgonero. In fact munthu uyu samanena kuti siyani kama samanena kuti pitirizani koma amaphunzitsa kuti Bible imanena izi ndipo magawo pamene dambo kutsimikiza kuti kodi kupembedza ndi magawo asanu chifukwa cha mission amene anaphunzitsa bwino kunoko ku mitundu amene anafikira kwacha kumene machitika maphunziro koma ndipo nimakumbuka kuti akutiphunzitsa pa 16 January 2005 pamene azilaliki athu alana kuti takoza mkumano wapakati pa azilaliki okhaokha inuyo anthu enanu sizikukhudzani mumva zimene tikambirane tikuwuzani nde anthu amene atakambirana tinapeza kuti pakupita ku church Sunday anadzawuzonera kuti ife pa 16 panali Saturday pa 17 panali Sunday January tikuoneka ngati azilaliki tasiyana chikhulupiriro ena akhulupirira kuti basi kuimba
tizipitirize pamgonero ndi pachopereka koma pazilalikire nafe amene takhulupirira kuti kusayimba ndiye mawu a Mulungu pamgonero ndi pachene choncho ife akuno ku mitundu tinali mgulu loti sitiziyimba pamgonero koma ndati Sunday imene tagwirizana bwinobwino kuti sitiziyimba pamgonero koma chinachitika ndi chani with the following week utazapeza kuti nthawi ya mgonero tadzaona sitiyimba chifukwa nawuzana pa 17 so dama sitizayimba that was pa 24 if I'm not mistaken pa 21 something like that pa 17 but no pa 17 pa 24 but the following Sunday kuti basi dzaimba so kwa dada kuti tsumbere kuti yangofika nthawi yachiyo ni pempherani opempherera mgonero munthu waikutumula nyinyi basi mgana dagawana moranimo ikina dada ndi mukangopeza malo ena kuti mukatani muzika pempheramo ifa isilibe pa malo athu yathu ya inali pa school mungopereka rent ya lumu ina kuti muzika pemphera minimum ndero kusiyana kwa kupembedza kwa oyimba pangone ndiko sayimba pangone ndagwa pati pamene popo choncho kuti tinapitirizabe kuphunzira maphunziro ndi m'bale wathu Cruikshank amene atiphunzitsa za kuti magawo alipo asanu ndipo magawo asanu amenewa anali kupemphera, kuimba, kulalikira, chopereka ndi mgonero wa Ambuye. Ndipo ife ngati nena yoti ndinamvetsetsa bwino kwambiri chifukwa zimasokoneza ati kwambiri zimasokoneza chifukwa iweyo kudya mzako akuimba ndiye kuti sotafika so pakwaya ngati ndasiya kuimba uya kuimba ndiye muvera yeyo tsopano komanso unali kovuta kuti chakudya chili mkamwa ndimbe sinali so utenga pa munthu sinali zolongosoka iyayi kubaro kuti Bible limene magawo osiyana ali chimachirika pachokha komanso atapitiriza kuti phunzitsa kuti palibe gawo lina limene mapambana lizake so tinamumvetsetsa bwino ndithu kwambiri ndipo ndikunena pano chinthu chinaso chimene ndikuchiona kwambiri pabweranso mavuto ena mavuto awa abwera ndi azathu aku Mzuzu anabwera kudzaphunzitsa kugomera ku 24 should be 2024 2024 kunali maphunziro ku 24 ndipo amene anapita ku maphunziro atabwera akadatiuza kuti atiuza kuti tikuchulutsa magawo mu mpingo pali kulapa palinso maitanidwe zimene zofunika zitachoka mu mpingo izingo nthawi yakupembedza basi ndi pomvetsetsa bwinobwino tinaona kuti abwera adzatiphunzitsa kuti chichitike ndi chani koma tsopano tidabudaba kuti kwathu kuno ku Central Region kuno mwina kandi vuto lathu kandi sitinamvetsetse zapeza kuti zinthu zichasono tambaso kutani kumakangana kumakokana bwaji mbuchita izi bwaji mbuchita izo bwaji mutende magawo pali panoponso zikupeza kuti magomena ngamaitanidwe magomena ngopanda maitanidwe mapona pamenepo pamene akugawana koma vuto lalikulu kwambiri ndi skulu skulu sili kuyiphunzira bwino kwafunika skulu igwire ntchito yaikulu kuti tidziwe zenizeni kuti wochokapo pacho ife sakufuna kumvera and chinthu chinaso chimene ndikhoza kuunikirapo kwambiri nchaonera kuti mpingo wa Ambuye ambiri mafuta tatchuka kuti zinambitsa ndine basi auja sanadzidziwe ndaziyamba ndine kuzidziwa ndezi ndikati zizi zimene zikupangitsa kuti tisamvere mzathu chifukwa mzathu atitani aliposa so zinthu zimene zikuoneka kuti zikutivuta pale panopo tikuyesetsa kuti tikumane kuti mwina azilaliki azibusa tikhale pasi ndi amaskulu kuti mwina tione kuti choona chenicheni cha Bible ndi chiti chifukwa tikangozisiya chocho tikuti so tikuyisiya nkhani ya Ambuye m'manja mwake kuti adzaphunzitse ndi ndani ndife ndithu kunena kuti pali panopo tikhozana kuti mchaka cha 2025 icho mpingo kuno kulilongwe kuno wakumana kawiri kuti tikambirane nkhani imene koma sadadziwe kuti tikulowera kuti ndithudi I think paona ndi zinthu zina zimene mpingo imene munawapezera zomwe kuziona kuti zasintha imene zabweretsa mavuto ena tikuona ndi kuti mavuto mpingo ukumana nawo koma ndi chofunikira kuti anthu zitodziwa kumene mpingo uchokera kuti tione kuti mavuto athu kutsogolo kuti tikoza so morani monga somene mafotokozera zinthu zina zimene mpingo wakumana nazo
mwaforokoza sori mwakhala nditu mpingo malero siyana amene mwapempherapo mwauthandizapo so mpingo ndi ntchito zili zomwe munaona kuti kumbali yanga ine nkhoza kuthandizapo motere kuti mwina mpingo ulowere njira iyi chifukwa chonse kuti pali nthawi zina zimene ifeyo pokhala khristu timangodikira kuti mwina azungu atithandiza koma Mulungu atiphunzitse chani ifeyo kuti tisadikira azungu pa zimene mwachitapo pofuna kuthandiza mpingo ngati munthu kuti ineyo azungu azanabwere koma mbali yanga athinki ndini ndi mbali ineyo zimene atonso tingaphunzirepo kuti tikozochita motani. Zimenezo zachitikapo. In fact, zopeta tinakale kuti boma lonse la Lilongwe tinunga ndazilalika awiri. Ngati tafika kuno kumitundu ndadzadziwapo azilalika awiri Lazaro ndi Akamalonji. Koma upita wa nthawi ndadzapeza kusokula Agondwe ndi Naphtale Banda. Anthu amene mlaliko omaliza kwaona pa azilalika onse anali Naphtale Banda. Ndipo chimene ndachiona chone kuti anthu followers angakwanitse Lilongwe yonse. Vuradzenda mu mpingo koma Afrika tidzikumana pamodzi. Ndinali ine ntchito yoyamba imene nayiona kuti ndikhoza kupangapo ndikulimbitsa kukhala ndi misonkhano yabwino. Anthu azikhala pa misonkhano chokoma magome onse khala pamodzi kuva mamu azilalika aja kukole mafunso chani mpaka tiziona kuti tikuphunzira tonse pamodzi. Tonse tikaphunzira pamodzi mwina kugawana kukhoza kuchepako. Ifuka wina akaphunzitsa uyu akava kontulira pamene mwavera pamodzi uyu akamba kula kusona agara matero anatikaso lifusa tenda kusena walapo de chinthu choyambira imene ndachiona chone kuti koma kulimbikitsa misonkhano kunena kuti ndalimbitsapo kwambiri kuchita misonkhano yabwino no mulilongwe muno komanso azathu amagome akudedza komanso azathu aku Mozambique komanso chinthu chine imene ndachita kwambiri chone kuti ndinalimbikitsa ubale ukuthi magome akuno ku Malawi ndi magome aku Mozambique tizichita zinthu pamodzi mama kamphephete mwa Malawi mwatauza tizipanga zinthu pamodzi kuti tisamasiyane pa zinthu za mawu a Mulungu tiziphunzitsa chinthu chofanana. Komanso china chimene ndayesetsapo kuti ndichitepo ndiko kukhala ndi Bible school. Ineyo pamene ndipo mtima wanga unayamba kutsika chifukwa nditamva kuti msonkhano titakoza msonkhano ku mitundu pamene Agondwe anabwera kuti akulisonkhani ina yabwino anapita ku skulu kunde anakamba ndi azungu ndamati abwera pa msonkhano wa chaka chino. Then titabwera ndimadziwa kuna amene ndakumana naye nali Ronald Gilbert. Yes. Napita po azilalika ngapo ineyo Agondwe titakamba naye ndikumpempha anati kanapo kuti kuti dero kuno koma azilalika ngati akubalo akamalonje abeni amene ananena kuti ngati dero kupanga skulu msiye narana amene apange koma iyi khaletho ina ngati zikhale ziwiri zikhala bwino ni mwayi chocho Robert Ronald anativomeza kuti skulu ipangika chocho inathandizira kuti tipeze malo mwachangu tinapita mtauni ufunafuna kuona mtauni anali malo odula kwambiri ubwera kuno ku Lilongwe tinapeza malo kwa munthu wina koma chifuatana ndi milandu ina anaweza kupita ku ndende tinalephera pena ndinapeza pera pachi pa amayi na Yesu tamana ndipatsa malo awo panga rent kunena kuti skulu inambira malo a rent mpaka pano skulu idakalipo kuti chimeso mtima wanga umakhala malo ano I think ndinagwirapo ntchito ina yayikulu kwambiri kuti chitotera skulu ikhalepo komanso kuti kata skulu inapeza malo ake tinayesetsa kuti makalata akhalepo olondola kuti wina kutsogolo asadzati kumbe ngakhale sindidzaphunzirapo koma mwana wanga kapena zidzukulu zanga zikaphunzira apo so zinthu zina zimene ndapangirapo mpingo kuno ku Lilongwe ndikhoza kunena kuti ndi zimenezo. I think ndi chinthu chosangalatsa chifukwa nthawi zina timaganiza kuti mwina azungu chani timaona ngati fesi lingapangepo china chake
so I think chitsanzo chanu chofunikira kwambiri kwa anthu ambiri unoti ukuzopangako mbali yako imene ungakwanitsire kuti ine ndilekezeramo. And I think azungu also anasangatsifwa msonkhano udali anthu ambiri and anatitsimikizira kuti waenda maiko siyana koma sadaoneko anthu ambiri ngati mene anadzaonera msonkhano kwathu komanso anthu for the whole 3 days adaona kuti anthu sakuchepa iyayi akoma akuchulukira de chikhulupiriro kuti zimene timapanga kuti tizigwirizana zinapangitsa azungu aja kuti poyetsera sukulu mwachangu and chimene kotwetsa chone kuti tikapachita msonkhano papeza kuti masukulu ena samuno Malawi amabwera sukulu kwathukuso kuli sukulu pamene kaleko mkalenkalini zinazovuta pano ndimupezekera kuti timalize programu yathu anthu kumadaboti kudati kuti tsopano amenewa ineyo mukafuna kundipeza ineyo ndikupemphera kwa Anjewa pano kwa Anjewa umene kukudalibe gome chifaini mapeza kwambiri ku mitundu pali pano mbale wathu Mtenje amene amapemphera kwa Chisapo anatipempha kuti akatsegule gome lina kwa Anjewa ndipo pali pano ndikupezeka kwa Anjewa timapemphera mkalasi ya sukulu sukulu yanjika imene Anjewa FP school primary school yes pamene tikupemphera pamene popo oti tikupempha magome amuno mulilongo tithandize tigule athu malo kwa Anjewa malo ndodula tilakhadi athu titatu malo opembedzera ndafesa tidzira kwa misonkhano kuti mina tidzipitirabe kuphunzira pagulu kuphunzira pawekha peta pomanamizana apo pagulu wophunzitsa chapa zoti ndikanama otsutsawachokapo ndezimene machikondo kwambiri kumaphunzira pagulu nditudi tiyamikire kwambiri so pa programu yathu ya tsiku la lero imene tikuyitana anthu osiyanasiyana kuti atifotokozapo zambiri yawo mu mpingo pa mwina inunso mukozokhala ndi mbiri yoti mudzatifotokozera anthu adzathodziwa kudza mpingo wa Khristu mdera lanu tipeze ndi manambala 0 pa programu ya lero munali ndine mbale wanu Mbiri Gondwe tikumbukire programu imene yakutipatsira ndali Longwe School Biblical Studies komanso nali ndi mbale wanga pano Naphtale Banda kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse amen. Ambuye naita naine naita naine dzapumulire kuno mwana we dzapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwana we mwana iwe